Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balwan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Haka arpu kendai terik mentok benai nopra arjar ker kendai. Deki hajar ngot kirunget jong ka balang Kristan na ka balang Katolik. Jong ka jalan niamba nongston kila sakhilang. Ya ka jingpen kentang Lyngdoh iki arngot ki Deacon. Ki bakon top yau Deacon Herbert Jo Marbanyang ubadai na ka jinya selok Order of the Skulls Carmelites. Bat yau Deacon Shanborlang war tede ubadai na ka jinya selok Order of Friars Minor. Ya kini ki arngot ki Deacon la penkentang Lyngdoh soblai do bishop jong ka jalan niamba Jowai. Urait Reverend Victor Lyngdoh. Haka jingle niam kentang Lyngdoh kabaralong Hamadan Tirot Singh Memorial Playground kabaran hakasnong Nongklau ha West Castles District. Udikan Herbert Jo Marbanyang ude ukhon ikong Edwina Marbanyang. Bat uba albinos dekar. Nakasnong jakong kabahap apo ka Saint Francis Xavier jong ka parish Nongklau. Hadin kani ka jingpen ketang yau hakani kasngi. Father Herbert Jo Marbanyang menta ulong padar baningkong napo ka Saint Francis Xavier Parish Nongklau bat upadar baningkong na ka jing selok jong ka Order of the Skulls Carmelites na padang ki khasi na ka jila Meghalaya bat kumjo na ka than chatela mengi hi borokaway katba Deacon Shanborlang wartde pat ude ukhon jong ikong Alfreda wartde bat uba Carmel Jerwa na ka snong rangmau ka bha papo ka Nativity Parish mau kerwat jong ka jalan niamba nongston hadin beradap penkentang hakani kasngi ufada Shanborlang wartde menta ulong ufada basau na ka snong rangmau kam di hani hawat nalai kut bakamon pira rai kut patiman shem banyak sokni telan mana kasibat presiden rangmado ubah kaji terbaik lagi ku mejingnya batlem hoblei upa batlem baku berketang lagi hoblei nak ketang cingem yau pun benbrim hawat nalai kut bakamon kajiban nak adolu Bo penyan ya kajingnya nompai papapuan ya kabakin terwaho blain try kenan da kajing raperkat basnopopa ya kabakine penye doi lagi bakan yang terpam baki pendek penye doi lagi kajingem kajimaya kajing pernah utrai Kopnya yang cinkerwa upay mabukuan, yang kabakin kerwa uplay traikenran, daperkat basal tuha, yang kabakine, penyedaido iladi makanyam terkom, baki pendek, penyedaido ilaga sinyem, kajimaya kajipna utrai. Ay bakin neskem, agar daiti Lyngdoh, jokkenan kabaan, kabaki layo nami, uplay traikenran, Bada kenuksa dengan GM jongki to kinikai kuipan yang hok besar baka akor keburang tuai kinlong kinoi telang babit dor jongi henang bada kejelap jongki bada kejingai jong mensi berkuat kam kubuat berpakat seisa hakim bom kedonor jong bobun balang bad penkup penprian syadu keni kompercei Ublay traikenrat rasdang kini kekam kawapapi un pendep janayapi. Di kelai ban puram ban bungu yau Lyngdoh slap jana ban ikibahan lo jompi hakahok bat hukum. Ublay traikenrat rasdang kini kekam kawapapi un pendep janayaka. Kalita ni jom kekoi.
mentai ki bagi basen jong kini ki pada ki batmai ki lo sebagai batmai kumbat lawan ra biar ki jan dan penpong ye ki khor ki khiam kumbai mai pa men para jong ki la pen riam pen dek ye ki ko hapur bak dam rep maki kenen ban ye apa maki kala he kala san bat mentang ki penpong ye ki la ka riam Lyngdoh to become men sure mari dia pun dia bentang dan kawan seni cepat hakmat jong dari kedua di depan berai filai yaki baru kita jong lei man ka por ba perkhaj pang jong pi matman ba na ko benta jong pi baro ai da ka chingmen ngai ku play pastno yo play lang bo nang tao bau akan ku kerdo yang i baro akan kasi kaptam e wala don kat mbak i baro akan kasi kapang benta jong ngai ku play ya email pa jongi bal perhap lagi kaptam e ha ka jing start play daily ba jong pi mei pa daily ba jong pi bangilala hadu ka de ka klip ma akar ha ka bang le akan jing Pynkyntang Lyngdoh ngai ku play yaki father juga seng FM baro sini ki bala pelai por banguan akan kasi ngai ku play ku pam e yai provincial juga king slop carblais Jose for Jason yai bromlan pati menta bali yai provincial juga king slop FM Father Pravin Henry D'Souza ay melaban buwan akan kasi nagidaw kung melaban kiya ngai ku play yai president juga king slop FM Wapay Economic East India para singer Arkutam OFM ngai ku play regional superior jong king slop OCD Reverend Father Jarak Xavier ngai ku play Ruyapi para Sepli Maskarindas Ibalawan Nadu Bangalore Pansaki Yakane Kaski ngai ku play yaki father Black Devlin training kom yani panjoin yakine king slop jonga ngai ku play pang father Professor SDS kai father Pradas Osadi Badi Father Wilson Paul OM ibadai vocation promoter jogi father Shanborlang ngai ku play ya baro ki formators lane kinong pe jongi nadu kasngi bangi join hadu kane kasngi ngai ku play ya ki para banget jong ka Saint Mary of the Angels Parish ha ko bang la pendep ya ka regency jonga bad ya ka Mount Carmel Parish Khawlai Lum Mizoram ha ko ba i Father Herbert jo la pendep ya ka regency jongi ngai ku play parish priest bad is an parish priest jong ka parish molai bal ailat yang manlet ka direct ministry baru parne jong parish molai ngai ku play parish priest bad asal parish priest jong like sel parish bala kloy penirap ni father Shanborlang manlet direct ministry ka parish ki bad yang ibaro pai ngai jong play ngaras nomu bat ku play kerpang parish priest but assistant parish priest jonga Saint Francis Xavier Parish Nong Cloud daily ba ka jings pun jumpi ba sala pan pen urlom ha ka negasi ka bajok bat ka badon burong ngamla kan rasemu ya baro ki para banget jonga Saint Francis Xavier Nong Cloud Parish ya batya ki nong kit kam paper jong ka nega parish ngai ku play sia jango ya ka ordination committee de ka jing trai sidom jumpi met batsi bakane kasi kalalong kumne da ka jing ipu iping ka jing trai sidom jumpi kan yai kenmal bat yai pato pateng la pateng ngai ku play ya baro ki nong le bha jonga jongi berarmut nadu ki balai rap yagi barabor bajai duai yagi man kapor shau play to play ukurku ko do pi baro ngai ku play kerpang yak bahayang asam ikur ki kha ki kimi ki kha kimi
man baro. Ngai ka jing songu ya pi iwe pe iwe ba pilawan pen ship pen shingai ha ka negasi. Ngai ka kublay ya barok sisters na Rosario Convent, ban Namaroy Convent, ban barok sisters ki badon banta, ki balatray shito mit basi, ban pen pu pen pigling ba ka jing tray jompi. Ngai kublay kerpang ya Lyngdoh sa bi jongi Bishop Victor Lyngdoh, balawan Pynkyntang Lyngdoh yani kublay shibun as bishop. Ngamla banjar kerteng ya pi baro kinam le bha jonga, jongi berangut, subha ban map yangi kublay unyo I utakar ku ya pi baro shis basha kublay shibun. Kublay shibun. It's all about you, Jesus, and all this is for you, for your glory and your fame. It's not about me, as if you should do things my way. You alone I got, and I surrender to your ways. Jesus, lover of my soul, all-consuming fire is in your gaze. Jesus, I want you to know I will follow you all my days. For no one else in history is like you, and history itself belongs to you. Alpha and Omega, you have loved me, and I will fall eternity with you. It's all about you, Jesus, and all this is for you, for your glory and your fame. It's not about me, as if you should do things my way. You alone I got, and I surrender to your ways. You are a priest forever. You are a priest forever. You sacrifice yourselves, sharing the pain of Christ. You have been called by God. Jesus has called you by name. You are a chosen one, worthy before the Lord. We pray for you. We honor you. We pray for you. We encourage you. So keep on your work to spread the love of the Lord. So keep on your work to spread the love of the Lord to all men, to all men. Keep on your work till the end. You are a lover of God.
for you. We encouraged you. So keep on your word to spread the love of the Lord. So